televidente na e programa Wentitude. Ku un kurason agradesido nos ta kinan un biaha mas i nos ta excited di bai kompartí ku bo den e programa aki diferente pida pida kos. Bo ta bai mira banda di nos neshi Dare to be Different, Tribi di ta diferente, pero tambe Ask Nancy, preguntanan ku abo ta hasi nos i nos ta kontestá. Banda di dje nos Happiness Coaching ku Fabiola Agustin i nos ta excited di por kompartí ku bo nos Wentitude Vibe. Den e temporada spesial aki nos ke invitá bo pa bo tei sintonisá nos, keda einan ku nos, yama un hende, bis'é pa wak nos, meskos ku bo a supskribí na nos YouTube channel i bo ta follow nos riba nos Wentitude Official na Instagram i Facebook Wentitude. Asina nos ke pa bo keda djis einan pa nos bai bin bek na nos break komersial. E programa Wentitude ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamerika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Nos di Wentitude den e temporada navideño aki ke invitá bo di ta gradesido pa e gran ser humano ku abo ta. Duna bo mes espasio pa biba den bo bèrdat. Laga lòs na loke ya no ta sirbi, ta outéntiko. I tribi di ta diferente. Di nos neshi pa bo neshi. Nos ta spera ku amor i union por reina pa asina bo por selebrá den núkleo familiar. I realisá bo mes ku bo ta un ser di lus ku un kapasidat infinito i den e aña nobo 2022 Ban pa bo ta un ganadó! Welcome back televidente. Nos programa Wentitude ta wordo ripiti tur djaweps atardi seis or y djadomingo anochi ocho or. Ke mendi tur loke ku bo mira awe bo por bole ripitié pa bo tende ta kiko el a bisa atrobe. Y ku esei mi ke pa nos ban na nos segmento di Happiness Coaching. Den Happiness Coaching nos trata kada be ku un otro persona ku ta duna nos e espasio di por kompartí loke ke el a eksperensiá durante Happiness Coaching ku e privasidat di tur loke ke lo no ke kompartí, nos ta tene esei sekreto pa nos, entre nos kuné, i loke nan ke ta duna nos akord pa nos por kompartí ku boso, bo ta hañ'el e mira serka nos. I si bo ke wak aun mas tantu di dje, bo por bai riba e YouTube channel i bo ta mira e ekstenshon di dje. E segmento di Happiness Coaching di e siman aki nos ta ban kontinuá ku Fabiola Agustin. Siman pasá bo por a mira kon Fabiola tabata struggle ku su peso. Na shen di e shete el a yega na un sierto peso ku sss mi ta kombisa nada, ban wak bo mes pasobra bo ta bai mira kon Fabiola a trabes di letting go di siman pasá, a trabes di traha ku emotional detox kon el a kue tene ku ehersisio tambe i bo ta mira unda e ta. E siman aki mi ke invita bo ban ku mi pa nos selebrá ku Fabiola Agustin kiko tur el a logra i unda e ta. Ban wak ku mi. Fabi, ata nos aki atrobe. Konta mi, bo a pasa den un proseso, kon bo ta sintiendo bo? Mi ta super super excited. Mi ta sinti mi bon ku mi mes, mi ta feel bon, mi mi mes ta mira. Anke mi sa ku mi ta look bon, pero mi ta look bon tambe. Ke men di e ta e ta e ta ta un proseso hopi dushi. Tòg aparte di ta tin algun kos zür, pero e kos zürnan despues nan ta bira kos zut, anto di kual nos ta selebrá awe. Hopi great. Awe ta un dia di selebrashon, anto nos ta ban kuminsá na loke ku bo a bisa, kosnan un poko zür. Nos sa ku bo a pasa den un proseso di emotional detox, esei ta nifiká ku bo ta detoksifiká bo mes. Eksaktamente. Emotional detox ta n'e momento ku e persona ta skohe pa traha riba emoshonnan ku ta overwhelming p'e, ke men ku ta kue kaptivele i ta un ex ora bo wak bon bo ta bisa bo mes no tin kòntròl mas di e emoshonnan ei. Den emotional detox bo ta haña oportunidat atraves di happiness coaching pa bo por laga lòs na esaki despues di pasa den un proseso di aseptashon i traha riba kiko di bèrdat e emoshon ta. Fabi, den esaki bo emotional detox konta mi kon el a bai, kon bo a eksperensi'el? E ta algu hopi apart, dikon apart? Pasobra ta tur loke ku si bo tin mag di hasi, bo por a hasi, anto ta tin dos kos den e, bo a papia di e letting go session ei, Ta ta tin dos kos ku tabata tin ègt e karga riba mi ku tabata ta emoshonalmente. Un di nan tabata ta e echo ku mi a mi tabata sinti mi ègt hopi guilty pasobra mi a tacha mi integridat ku pa ami ta hopi importante. Anto e otro ta pa ku mi yunan. Mi tin un yu muhé anto un yu hòmber ku mi stima masha hopi mes. Anto e parti ei tabata ta un parti ku mi mester tabata ta heal mi mes, pordoná mi mes, anto di manera e ora ku mi por a mira despues di e letting go session, wow, gewoon a mira manera e kilonan tabata ta manera flow bai, anto pa no bin bek. Anto banda di dje tabata ta e parti tambe kon pa mi por dominá mi mes. Emocionalmente, paso batata tabata ta mi zwakte punt. Mi batata meinta merdia atardi marduga. Un fiesta ta tin ke batata ei, pero den esei m'a bin haña sa ta dikon mi tabata ta kome batata asini. Dus e parti ei ta kosnan ku m'a siña den henter e proseso aki. Dus eigenlijk lo bo bisa batata tabata loke ku ta pone bo kondusí na bo yega na e emotional eating. Bo tabata hasi emotional eating ku e batata. Anto batata asá shon. Batata asá, dòrná, tur na ketchup ku mayones, sous i pinda. Pero e batata dòrná ei tabata bo emotional eating. Ke men bo tabata rekonosé ku na e momento ku bo hasi emotional eating ku e batata ei, Kon e peso ku bo ta kargando físiko ta wòrdu agregá na dje e peso emoshonal, anto e totalidat ei a pasa na bira henter un kos ku bo ta karga ku bo mes. Ta bèrdat? Eksaktamente, sí. Ora ku bo mira peso, hopi bia nos ta kere ku peso ta físiko, pero nos ta karga peso emoshonal huntu ku nos. Den esaki, Ora ku bo ta hasi emotional eating, bo ta ripará kumbe ke no si papia mas ku Fabi, kon bo ta hocha, kon bo ta hansha pa bo hañ'ele. E grasioso di esaki ta, bo sa ku bo ta hasiendo emotional eating pasobra bo ta sinti bo guilty, pero ora bo mira e peso tambe, e peso agregá ku e peso emoshonal ta bira muchu mas. Ke men di sa ku ora bo ta traha riba bo peso, e no ta solamente e peso físiko. Pero tambe e peso emoshonal ta importante pa bo detox esaki pa tur e loke ku ta bo ta kargando na peso por abandoná i laga bo. Fabi, den e pas chikí ku nos ta tuma di abandoná e peso i laga e peso lòs, pa papia wor ei di e parti ku nos a hasi den Letting Go. Letting Go Session, kiko presis esei ta? E ta un parti kaminda bo ta pordoná bo mes, di manera ku bo por pordoná tambe, pordoná bo mes na promé lugá. Ban einanan ta e punto ku eigenlijk ta e startpunt. Anto despues bo ta bai bo ta pordoná esnan ku ta rondó di bo, paso ya souiso bo a faya ku bo mes i tambe ku sierto hendenan. Anto nan ta bo tin ku hasi esei di manera ku Bo ta na pas ku bo mes. Paso mi ku mi ta kòrda m'a splika ku mi no tabata na pas ku mi mes tampoko. Anto awor aki gewoon mi ta sinti manera, ah, bo sa manera gewoon manera un peso a kita for di bo, anto e kos si ta algu hopi amazing. Anto e manera ku abo ta hasiel e ku ta den e área ku e hende mes ta sintié mas konfortabel, e kos si ta un kos masha great. Mi ami gusta naturalesa, ke mi a di bo bai ku mi den naturalesa, laga e koi lòs. Anto e ta parti mehinta ora nos ta kana, anto hasi afirmashonnan positivo pa ku bo mes tambe, Mi ta positivo, mi ta un persona di balor. Ke men di tur e kosnan ei ta e parti di inner work ku bo ta hasi pa ku bo mes, pa bo por heal bo mes. Anto souiso tur esnan ku ta rondó di bo, tambe e kosnan ta bai di manera ku bo ta haña bo ta haña bo pas interno. Sigur sigur. E ta hopi importante ora bo ke traha riba baha. Si ta laga lòs tambe nan hábitonan, si ta kambia sierto kosnan pa bo tene kuenta ku e trabou mas esensial ta pasa di paden, loke nos ta yama bo inner work. Ora bo kombiná traha paden, aseptá loke ta pasando, aseptá loke ku ya bo no ke mas, aseptá loke no ta sirbiendo bo mas, anto bo por laga esaki lòs. Anto den e letting go session nos ta guia bo den esaki, bo ta mira kon e trabou interno ei ta kuminsá reflektá su mes pafó tambe. Fabi, den e refleho pafó aki, kiko tur t'e kosnan ku bo a kuminsá kambia? Kon bo ta mira den bo ambiente kon kosnan a kuminsá kambia relashonal pa ku bo yunan? Paso awor e inner work ta wòrdu hasi, manera bo a bisa nos ta bai meinta kana, nos ta traha riba e kosnan interno, kon bo ta pensa, kon bo ta mira, kon bo ta aktua, kon bo ta papia ku bo mes. Paso no ta solamente ki bo ta papia ku e otro, pero ta kon bo ta papia ku bo mes tambe. Kon e kosita ta bai? El a, bo ta mira kambio, mi a bira un persona mas mondig. Mi no tabata ta dje mondig ei, ke mi mi no ta, awor aki e loke ku mi ta mira ku mi no ta aseptá kosnan zomaar. Tantu den riba diferente tereno, anto tambe pa ku loke ku mi ta kome tambe, mi a ripará ku mi ta skohe kiko mi ta kome, ki ora mi ta kome, dikon mi ta kome tambe. Anto den e parti relashonal tambe, den mi relashonnan na trabou tambe nan ta joke ku mi awor, keseinan na kas. Tambe nan ta puntra mi, ora nan puntra mi anto ku bo ke kome esaki? Mi ta bisa no, anto mi pareha ta bisa an ok ke men di, anto e ora mi no ta sinti mi guilty pasobra den komienso mi tabata sinti mi malu pasobra mi no ta dumei, anto mi a siña ku no ta e dumei ta hasi hasi mi mihó, kaminda e eskoho ku ami hasi ta esei ta importante. Anto banda di dje tambe mi yunan ta bisa mi, Amo mama bo a kambia. Boral esun muhé, e ta bisa mi, Mama bo a kambia. Mi ta bis'é dikon? E di ku mi si, pasobra ántes manera no bisa mama un kos, ya kaba mama ta hasi bra, kuminsá zundra, ke mende mama su mecha ta masha kòrtiku mes, ke mende awor ki mama ta splika Kiko dikon anto splika mi tambe, splika nos kon e kos tin ka den otro, no pa kambia nos pero pa konsientisá nos kiko si i kiko no, anto dikon e eskohonan ku bo por hasi den bida. Ke men praktikamente awe sabiduria ku tabatin presente semper kaba seka bo, dor di emoshon e ta sali manera ta rabia bo ta òf e ta sali manera ya e kos a frustra bo, kansa bo. Anto bo komunikashon eigenlijk loke ta bin pafó tabata eigenlijk den forma manera bo ta sinti paden. Abo ta sinti bo paden frustrá, kansá ke konan, den un eksploshon, ya bon ke mas ta den e kurpa aki. Anto asina bo ta komuniká tambe pafó, lo bo bisa esei? Sí, eksaktamente. Ke men di, e ta importante pa bo realisá. Ku bo bibia kon bo ta interaktá ku otro rondó di bo ta un refleho na kon bo ta interaktando ku bo mes paden. Anto ora bo ke hasi kambio pa ku bo mes, e ta importante pa bo no mustra dede riba e otro pafó, sino pa bo wak bo mes, e trabou seka bo mes, kiko bo ta kambia seka bo mes. Semper loke bo ke tin ta loke bo mester bira. Fabi, bo tabata 117 kilo. Awor aki, revelá na nos kuantu bo ta. Awor aki, orguyosamente, mi ta bisa mi ta na 87. Mi ta excited! 87! Fabi ta 30 kilo, ta kasi un mucha kompleto Bakita pone banda. Ah? Bakita kosnan emoshonal, peso emoshonal. Bakita ba let go di kosnan ku ya taba no ta sirbi mas. Ba kambia ábito, kustumbernan. Ba hasi ehersisio. E totalidat aki, awor aki, kiko tin den futuro pa Fabi? Fabi ta mira un futuro briante ku desishonnan strak, ku metanan pa bai dilanti. Anto awor aki e loke ku mi por geef an ta mi a siña di ta konsistente i konsiente. Paso si bo no ta konsistente den loke bo ta hasi, bo no ta yega na bo meta. Anto si bo no ta konsiente di bo eskohonan tambe, tampoko bo no ta yega na bo meta. Anto ègt di kurason. Mi ke tuma e momento aki na gradisí bo inmensamente, inmensamente paso ku bo eksperensia i tur e crew ku bo tabata tin ku a yuda mi awor aki yega te kaminda ku mi ta awor aki. Anto mi no ta yega te kinan paso mi tin ku sigui paso e meta no ta 87, e meta ta 75. Ke men di esei mi kier a gradisí bo inmensamente anto pa bisa kada ken ku kier a Pa algu chikitu ku tin ta molestia bo, e kos chikiti por bira algu grandi, anto Happiness Coach Nancy Norisca Winklaar, she is the best pa ami, anto mi sa ku abo tampoko no ta bay lag'e los. Felicita bo, you are an amazing woman, pa bo bay 30 kilo bo tabata all the way in it pa haci this determination bo ta bisa bo ta consistente y consciente. Echt hasi un happy five ku bo pasobra mi ta haña ku bo meresé. So let's do that! Bo ta kla pa bo happiness coaching i emotional detox? Yama nos Happiness Center na 690 6870 pa un kambio mesora den bo bida. Yes, y nos ta super excited. Bo mes por mira con e logronan ta ora cu tin happiness coaching den bo bida. Mira aki, bo a mira con Fabiola Agustin a logra cosnan cu a haci'e happy, cosnan cu di berdad autenticamente di paden e tabata busca caba hopi tempo. Anto den esaki bo a mira tambe con Fabiola kibra cu habitonan, rompe cu paradigmanan, cambia cosnan cu den famia caba tambe tabata existi y con e por a para firme pa loke nan cu e ta kere den, loke ta autentico di dje y loke cu e ke pa su bida. Y awor, ban cu mi den nos segmento di Ask Nancy! Bon bini den nos segmento di Ask Nancy. Den e segmento aki, cada siman abo por manda nos a traves di nos WhatsApp 690 6870 bo pregunta. Durante siman nos ta wak i nos ta skohe unu ku kada siman nos ta kontestá atrabes di nos TV show Wentitut. I e siman aki e pregunta ta asina aki, Nancy Norisca pabien ku bo programa, ma wak bo ta ofresé yudansa i mi ke hasi bo un pregunta hopi personal. Ami ku mi pareha ta huntu pa años kaba i no ta bayendo bon. Bo por yuda nos ta bon bek? Wèl, na promé lugá, mi ke felisitá bo pa rekonosé i pidi yudansa. Mi ke rekonosé bo pa e balentia ku bo a tuma di manda nos e pregunta akí i felisitá bo ku bo ta mira e realidat i bo ke traha riba dje. Interesante ta, ora ku bo ke traha riba bo relashon, pa bo realisá kon importante ta pa bo traha riba bo mes. Pa abo konosé bo mes, pa bo sa outéntikamente kiko ta loke ku abo ta para p'e, ki bo ta buskando i kiko ta e kosnan ku bo ta bisa, Warda un ratu, esaki lo mi ke traha riba dje den mi relashon. Si bo ke algu den bo relashon pa ku otro, e ta importante pa bo drech'é na promé lugá den bo relashon ku bo mes. E promé relashon ku mester ta sano ora bo ke tin relashon ku otro ta e relashon ku bo mes. Ke men importante pa bo traha riba esaki. E di dos kos ku ta importante den e pregunta aki ora nos ta kontestando ta ku si bo ke traha riba bo relashon e ta importante pa bo no mustra dede riba otro ni pa bo no eksigí di e otro pa e hasi e trabou. Tur loke bo ke di e otro, tur loke bo ke den bo relashon, abo mester ta biband'e promé i bo mester ta dunand'e promé. Automáticamente, universo ta conspirá su mes i tur loke bo ta dunando, tur loke tin bo atencion, ta bin bek seca bo. Pues, mi ke invitá bo ban traha riba bo mes, paso trahando riba bo mes, bo ta bo mihó, i ora bo ta bo mihó, bo tin e mihó di ofresé na bo pareha tambe. Esei mi ta kere ta e promé paso pa bo traha pa bo ta e mihó. Bo kasá, bo relashon, bo pareha a enkantá su mes ku bo i ku e fragansia úniko ku abo tin. Ban puli esei bèk pa abo ta bo mihó, pa asin'ei ora e mira bo, e bisa, Wow! Mi tin di pèrdè aki. Esei mi ta kere sigur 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 ta bai duna un enkanto bèk na bo relashon. Ke men ban p'e i atraves di Happiness Coaching bo por hasi masha hopi mes den bo relashon tambe. Yes! I ban! Ban ku mi, ban tribi di ta diferente. Mi ta introdusí bo ku esaki nos sekshon Dare to be Different. Dare to be Different, Tribi di ta diferente. I den e temporada navideño aki tin un diferente hende kumpliendo aña. Anto nos a dal den nos prinsesa parakina. Komo nomber ta tu, Shirey? Mi nomber ta Shirey Colina. Shirey, konta mi ki bo ta hasi? Aktualmente mi ta traha na Oosters na Corendon. Tambe mi ta boluntario na FMA komo peer educator. Riba mi mes tambe mi ta hasi pedicure, sugaring, manicure i tambe mi ta traha mi propio linia di scrub. Wow! Contami di ke mas di bo propio linia di scrub. Actualmente temporada m'a perde mi trabou door di covid, m'a dicidi di cuminsa riba mi mes y dal e stap. Haci un cos diferente. Si, anto m'a ripara cu tur e scrubnan tin aroma douche ke asina cu ta tiki bo taña cu cosnan natural manera aloe ke asina, dus m'a cuminsa cu aloe y coffee. Hopi rei master. Awor bo ta cumpliendo aña. Anto m'a mira bo haciendo un cos completamente diferente. Bo a tribi completamente. Ki bo ta ta haciendo? Actualmente baña mi ta sacando portret riba caya hunto cu Riley Photography. Cu a di idea pa ban haci algo otro y subi caya. Aha, awor banda di e subi caya bo haci un reto positivo cu mi awor ei. Ki mas bo te hasi? Ki mas mi te hasi? Aktualmente Pasku ta un dia ku bo ta bisa bo tin ku duna bèk, anto bo mester gradisí tambe di tur e kosnan bon ku bo ta haña aña den aña afó. Anto mi a tuma inisiativa ku nos ta bai yuda algun persona tòg pa nan por pasa nan Pasku kontentu. Hopi great, hopi. Mi ke felisitá bo. No solamente pa e aña ku bo tin kumpli, pasobra esei mi sa ku bo ta bai ta hasi el. M'a komprondé kaba ku shampaña ku kos, pero mi ke felisitá bo pa e echo di den e temporada navideño aki, di kurason pa kurason bo ke duna i bo ta tribi di ta kompletamente diferente. Yes! Biniendo bek di nos segmento Dare to be Different, mi tin un pregunta pa bo. Den bo bida, abo ta tribi di ta diferente? Hmm. Kontest'é pa bo mes. I ku esei, mi ke invitá bo pa bo ban ku mi den mi segmento favorito, Nos Nèshi! Dia ku bo konosé bo papito lindo òf bo mami chula, E tabata tin un enkanto i abo tambe. Anto e di enkantonan ta loke a klik. Ha papi? Sí. Na e momento ku e enkantonan klik, bo ta enamorá, bo ta duna otro tur atenshon, bo ta ku otro, prioridat number un e ta pa bo, te ora bosnan kasa i haña yu. Kon e kosita despues, ha papi? Sí, e ta pasa ku hopi pareha. Ku despues ku bo a namorá, bo sa, bo sa mira otro, bo sa frei, dediká tempu na otro, bo forma un bida, bo a kasa, tin bia bo no a kasa, bo ta biba huntu, bo sa ta pareha, yunan a kuminsá bin, kiko ta sosodé? Nos ta kita nos enfoke for di ta pareha, anto nos ta bai enfoká riba nos yunan. Despues di años nos ta puntra nos mes, pero dikon e relashon no ta bai bon? Òf e yunan a sali, nan a kuminsá bai studia òf nan ta hasi otro kos, anto e ora riba ta ripará ku e pareha no ta duna mi atenshon manera ku kustumber. Right? E tur realidat ku nos ta mira masha masha hopi mes. E tur realidat di ambos banda tambe, papi. E hende hòmber ta sintié i e hende muhé tambe ta sintié. E hende hòmber ta hasié i e hende muhé tambe ta hasié. Kada un den loke pa nan ta mas importante i loke nan ta kere ku ta bon pa e famia. Sí, esei ta bèrdat. E mihó ehèmpel ku bo por duna bo yunan ta di ta pareha huntu. Hopi biaha nos ta bisa, no, mi yu ta e kos di mas importante. Si bo yu ta mas importante, dun'é e ehèmpel kon abo ku e pareha ei por kombibí. Den kosnan bon i den kosnan ménos bon. Nan tin ku mira ku bida tin struggles tambe. Lo ta, nan no tin ku, pero lo ta ideal si nan mira ku bida tin struggles pa nan por siña di esei. Pero si bo siña bo yu ku e pareha no ta importante, e ta esun mas importante, Automáticamente cu tempo bo ta realisa of sinti cu ey nos mes como pareha nos ta mende aleha un poco fo'i otro. Yes. Y mi ta kere hopi bia tambe papi, no solamente ta ora e yunan bin, pero tin ora bo ta cuminsa e hende homber ke take care di su famia, ke take care di cas, ante ta take care di e hogar, lubida e hende. ku e ta enamorá di dje. Anto meskos e hende muhé tambe, nos hende muhé ta gusta take care di kas, take care di e yunan. Anto nos ta bisa nos a duna tur kos pasobra nos a take care di dje, pero ba take care di e hende, di e ser humano, di e hòmber ku bo a namorá di dje. Komo hende hòmber i komo hende muhé, nos tur tin nesesidat. Bo ke sinti bo spesial, bo ke sinti bo ku hende ta skucha bo, bo ke tin e hende ku bo por papia kuné, kompartí kuné, hende ku ta brasa bo, e amigu, e e e enkanto ei e ta importante pa bo date otro, mantené kandela kayente, sendí, anto mantené e parti ei asta si tin yu in between pa bosnan keda uní, pa bosnan keda amigu. Pa bosnan keda kompartí, tene kon nan spannend, ah papi? Sí, sí, hopi bia nos komo hende hòmber, nos ta sinti ku nos tin ku proveé, ku ta normal. Bo ke ta provider. I hopi bia den proveé, bo ta eigenlijk kita atenshon un poko for di lo importante ku ta e pareha. Pues e brasamentu bai un tiki atras, e sali huntu, e dating, manera Norisa ta bisa. Importante pa bo por lanta esakinan i tene nan. I nunka no ta lat. Si bo ta sinti awoki ku, hey, e koki ta yega mi, por ta un forma. Sí, hasi kosnan otro, aventuranan, bai sine, sali, bai laman, manera bo sa hasi antes. Tanda tene man, buska babysitter pa e yunan, òf si nan ta mas grandi, bisa nan ku esaki ta bosnan dia. Anto asina bo por lanta bèk i tene e sparkel ei entre abo ku bo pareha. Pa asina bo ta un ehèmpel pa bo yunan i otro tambe. Yes. I papia un kos tambe ta importante, no laga lo urgente tuma kòntròl di bo bida, sino laga tambe lo importante keda importante. Lo urgente ta paga debe, lo urgente ta hiba yu balèt, buska yu fe beisbòl, e kon ei tur ta lo urgente pasobra ta loke nan tin ku pasa wak, si no pasa e kon nan ta tuma lugá. Pero lo importante ta e núkleo familiar, e amor, e komunikashon, e tuma tempu pa ku otro, e partinan ei ta importante, anto no laga bo enfoke kita fo'i lo importante bai solamente riba lo urgente. Pues bo a tende, bo a haña un tip awe, hopi hende ta puntra nos, pero komo san por tene e e e e e sparkle ei, e flama ei sende? Pakiko? Pasobra nos ta kere ku ta importante pa nos komo pareha keda dediká na otro, tene otro skèrpi, keda sali date otro, pasa tempu huntu, duna otro palabranan di afirmashon. Anto asina bo ta tene e yama ei, e flama yama, bo ta tene bibu, bo ta tene sendé. Anto asina bo por disfrutá mas años bo san dos huntu komo pareha. Pues, bo a tende awe algu basta íntimo ku por ta seka bo, pero ta seka nos tambe, for di nos nèshi komo un regalo pa bo, sigur den fin di aña aki. Pues, nos for di nos nèshi ke manda bo un brasa di kurason den e temporada navideño aki i fin di aña, i nos ta spera bo bèk otro siman den nos nèshi. Yes! Welcome back for di nos segmento Nos Nèshi. I ku esaki, ku gratitut den nos kurason, nos ke bai over na e agradesimentu promé ku nos yega na e final di nos programa. Nos ta agradesido na abo ku felisidat den nos kurason paso bo t'ei huntu ku nos, paso bo ta sigui nos, bo ta kontribuí na nos, pero tambe bo ta hasi nos pregunta, bo ta manda bo Ask Nancy, Bo ta follow nos riba nos YouTube channel, pero tambe riba nos Instagram Wentitut Official. Nos a mira bo riba nos Facebook Live nan di Wentitut. Anto bo ku tur esaki nos ke bisa bo ku den e temporada spesial aki abo ta spesial pa nos. Abo sinta einan ta wak nos, abo ku ta volg nos, abo ku ta subi nos social media. Nos ke pa bo sa ku nos ta kere den bo i komo gran ser di lus ku bo ta, nos sa ku bo tin tur kapasidat pa e temporada aki bo selebr'é grandemente i ku esaki ban kumi den nos gratitut ku nos ke duna na nos partnernan. Pero promé ke esei nos ke gradisí Dutch Caribbean TV pa a kere den nos pa duna nos e oportunidat i kada be di nobo empoderá nos pa sigui i pa ta lo máksimo. Nos ke duna tambe gratitut na 5999 Cargo. 5999 Cargo, bosan ta mira e joyasnan bunita, e pañanan bunita ku mi tin bisti aki? I'm excited! Pasobra den tur e temporada druk aki, kaminda bo order, otro kosnan ta pèrdè, kosnan ta brua, konon ta yega, paso den e temporada aki sí, tur hende ke tin nan kosnan nèchi, tòg? Wèl, nos ta lusi den wentitut aki pasobra nos ta order ku 5999 Cargo, un famia. dushi ku ekselensia den loke nan ta hasi, anto bo kosnan ta yega ekonómiko na tempu anto nan ta entreg'é te kaminda bo ta. 5999 Cargo sòru pa bon keda afó ke men yama nan pa bo tambe order ku nan. I pa tur bo eventonan ku e dianan ki tin ku bo tin ku tin bo hendenan ku ta spesialisá den scan QR code ku mester di mashin spesial pa por hasi esaki, bo ta djis yama All In Security. Anto nan lo tei pa bo, nan ta sòru pa tin hende den security ku bo evento ta kana bon na tino, anto hendenan dushi ku ta sòru tambe pa duna tur loke bo tin mester pa bo sinti bo safe. Tambe mi ke ta gradesido na Joy Bliss Nail Studio pa duna nos e uñanan bunitanan aki durante di tur e segmentonan ku nos tin, anto mas ku tur kos ku un kurason dushi ta yega na kada momento ku nos tin pa selebrá ku nos di ta kada dia mas bunita. Adriana, hopi danki pa e look, pa kada be keda sharp anto bisa no no, nos tin ku drecha esaki, nos tin ku kambia esei. Grasias, grasias, grasias Adriana. Anto tambe na DJM, pasobra bosnan tei einan ku nos fei mehinta trempan sin kor nos por drenta nan te anochi pa nos shape up anto pa nos ta healthy. Me nos happiness coaching ta ei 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 nos ta bai kuné. Danki, danki, danki na kada un di bosnan. Anto abo ku tin bo famia rondó di bo ta agradesido na nan, ta agradesido na bo mes pa tur loke bo a hasi. I ku esaki mi ta yega na e final di nos programa i mi ke desea bo di wentichut pa bo hogar un felis felis dianan spesial di fiesta, selebr'é i ban ta happy. I kesei mi ta laga bo ku nos segmento di nos Wentichut Vibe. Ta fásil stima esun ku ta trata bo dushi i ku ta duna bo loke bo ke. I ta fásil ta agradesido na esun ku bo ta sinti ku ta trata bo bon. Ba para ketu ku e hendenan ku ta duna bo mas challenge, reto den bida, ku ta stretch bo atraves di nan komportashon pa abo elevá bo mes i ta bo mihó pa bo por keda trata nan bon. Nan ta esnan ku ta trese lèsnan den bo bida ku ta laga bo krese i ta bo mihó. Ha! Den e temporada spesial aki mi ke invitá bo pa bo ta tolerante, empátiko en pa bo duna di bo mes kaminda ku ménos por ta ta wòrdu sperá. Esei ta e loke ku nos ta yama nos Wentitude Vibe. Ban duna kaminda ménos ta wòrdu sperá di bo pasobra abo ora bo ta mihó, bo ta bo mihó, bo duna, bo ta tuna otro tambe e bunita di bo. Ke men ban duna awe pa bo ta un ganadó. Duna bo mes espasio pa biba den bo bèrdat. Laga lòs la loke ya no ta sirbi bo. Ta outéntiko.